Ebi byona byagambwa eriizooba aha kanisa ya Saint Andrews Church of Uganda Ngoma erikushangwa omu buriisa bwa Rwabutura omuri Sheema Municipality omu mukoro gw'okusiima Ruhanga ogwayebemberwa eishomero rya Butagasi Parents School Ngoma. Abaaba nibasiima Ruhanga ahu abaihire na n'okukwasa abaana baabo kuguma nibashataguza ebigyezo buri mwaka ahu barundaana sente ezirikuhingura omuri miriyoni ishatu okuhwera emirimo ya Ruhanga. Nibatwara ekigambo ky'okwija kw'Omwoyo Orikwera oshusha ngu baatembwa Omwoyo Orikwera. Omwoyo Orikwera atakukutemba nk'omuntu yaatembwa omuzimu reero okatandika kukora ebitari byo okashusha ngu n'amaani g'Omwoyo Orikwera. Omwoyo Orikwera naarya omu mutima. Nahika aho agira ngu atungire Omwoyo Arikwera, akihika aho ahindura endimi. Agamba orurimi agamba ruriya agamba ruriya ngu bagire ngu atungire omwoyo arikwera. Omwoyo arikwera takukozesa muntu kukora ekibi. Omuntu obu aine omwoyo arikwera aba nakora ebirikwera. Charles Bangonzya, orikukurira eishomero eri erya Butagasi Parents School kandi owayebembera okushaba oku, yaajumirira obutabanguko bw'omu maka. Some drop out of school while others learn. Hakuhingura emyezi kakushutanashushana reero ebiri omuka owaayo. Omushaija naagira ati omwana tikukuze, omukazi ati nkakukuza. Hati ezi embuzi reka nzeetegyereze enaku. Abakazi nabo nibanywa amaarwa nyowe ntangiire, nibaguza omu baara baija omu kasheeshe oshanga omushaija naamwigura. Nakyo tikwenda kukyera eibeere. Abeebembezi omu kicweka eki baajumirira ebikorwa by'okutoroboza obwana bw'eishomero kandi nabo abeegi baayerwanaho barikugira ngu baruhire n'abashaija bakuru kubateganisa. Kandi aha ishomero babakuumira ameezi ashatu bataine nda. Hati yaija owaabo omu kwezi oku kumwe, hati naaza kurugayo n'akada k'esande ibiri, naarugayo n'akada k'esande emwe. Ku bakuza kuza aha ishomero kumarayo okwezi, omwana agira ki? Omwana enda ekura. Eishomero rya Butagasi Parents School Ngoma rikakwata omwanya gwa mukaaga omu bigyezo by'ekyamushanju omwaka oguhweire, batyo nikwo kusiima Ruhanga obabaasiise omu bwire bukye obu bamazire omu buheereza. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.